Бузныг Хуыцауӕн смӕрт ӕмӕ Хуыцаубонӕн Йесо Чырысти кӕй радта ног фадат, цӕмӕй та йӕ аргъуанмӕ ӕрбассӕуӕм. Алы къуыри дӕр фӕзурӕм ацы ныхӕстӕ бузныг Хуыцауӕн, кӕй нын радта ацы фадат. Ма сын мах, может быть, уыйбӕрц аргъ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ бирӕ рӕстӕджы рынчын чи уыди, мӕ хӕдзары чи бадти, мӕ аргъуаны чи рымысыди Хуыцауы хӕдзары, уый совсем ӕндӕрхуызон хъуыды кӕны. Кӕнӕд мӕнӕ ерын дӕр рынчын чи у, уыдон дӕр хъуыды кӕнынц, зӕгъгӕ сын фадат куы рауайид мӕ та Хуыцауы хӕдзармӕ сын сымбӕлынмӕ гӕнӕн куы уаид ӕмӕ байхъусын вживую Хуыцауы ныхас. То есть кӕйдӕр загъдау, чынджӕхсӕвӕй дын хуынтӕ ӕрбарвитой, иу хъуыддаг у, фӕлӕ чынджӕхсӕв абадыдта, уый та ӕндӕр хъуыддаг у. Ербахӕн афтӕ что прямой чынджӕхсӕвы бадӕм, фынгыл, мӕнӕн Йесо Чырысти амӕй хуыздӕр хӕринӕгтӕ дӕтты. Фӕлӕ хӕдзармӕ хуыдта сӕ куы рбарвитой, ӕддӕ сӕ дыккахат хъарм кӕнын хъӕуы, куыддӕртӕ, цыдӕртӕ, куыддӕртӕ, в общем, неинтересно. Может быть, хӕргӕ бакӕнджынӕ, фӕлӕ де фсымӕртыл мӕ дӕ хотыл носин кӕнджынӕ, афтӕ зӕгъӕм. Стӕй де фсымӕртыл мӕ дӕ хотимӕ имӕ нӕ бакувджынӕ, иумӕ куывды та мис стыр хъару. Фсымӕртӕ мӕ хотӕ, махӕн не ппӕтӕн дӕр нӕй гӕнӕн ӕмӕ нын фадат, ӕмӕ нын арӕхстдзинад дӕр не ппӕтӕн дӕр нӕй, мӕн ардыги кафедрӕйы зурын сомныхас. Нӕй нын алкӕмӕн дӕр. Алкӕмӕн йӕ бон нӕу иу ныхасӕй кафедрӕйы журын. Фӕлӕ нӕ алкӕмӕн дӕр ис гӕнӕн нӕ сӕрды мидӕгӕй проповедь кӕнӕм иннӕтӕн. Мы не умеем, каждый из нас не имеет, ну кто-то не умеет с кафедры проповедовать. Но мы должны уметь в жизни проповедовать другим людям. Ӕз гӕнӕнимӕ Йесо Чырысти тыххӕй ныхас дӕр мо зӕгъон. Фӕлӕ мӕ сордӕй гӕнӕн им афтӕ скотчин кӕнон, мӕ фӕлӕ мӕм чи кӕса, уый мӕм ӕрбасӕвджи мӕ мӕм афтӕ дӕр зӕгъинц. Чи дӕ, чи кӕдонӕй дӕ, кӕсытӕй дӕ? Уым мӕ цыдӕр нохуыр дӕ, заржыхӕй нӕ журыс, сойгӕ нӕ кӕныс, товгӕ нӕ кӕныс, хӕргӕ никӕй кӕныс, хӕтгӕ нӕ кӕныс. Чи дӕ, кӕсы дӕ, чи дӕ, ды афтӕ дӕр ма дыздӕзты. Вот хӕум нӕ не взаг байгом кӕнын хъӕуы ӕмӕ зӕгъын хъӕуы. То есть фыццаджы дӕр Йесо Чырысти вдыста йӕ хъуыддаг. Хъуыддаг-иу куы равдыста, уӕд уый фӕстӕ та байдыдта журын. Евреям 12.1 Еврейтӕм ӕрвысты дыууӕдӕсӕм сӕрӕй фыццагӕн бынатӕй ис ахӕм бынӕттӕ. Ахӕм бынат фыст. «Свергнем с себя всякое бремя и запинающий нас грех, и с терпением будем проходить предлежащее нам поприще». Абон мӕ бынат фӕнды гыццыл раргом кӕнын. Мӕхицӕн дӕр раджы раргом. Я просто хочу поделиться с работой. То есть сӕ бынаты нӕ сӕвӕрдта Йесо Чырысти абон, ӕмӕ сӕ бынаты стӕм мах сӕвӕрӕм. Чи уыдыстӕм, мӕ абон та чи стӕм? Ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, йӕ райдианы куы ркӕсӕм Бытиемӕ, адӕймаджы скондмӕ, уӕд чи афтӕ фыст ис? Вражду положу между тобою и между женою, и между семенем твоим, и между семенем ее. Оно будет поражать тебя в голову, а ты будешь жалить его в пяту. То есть уже шел загъта ахӕм ныхӕстӕ. Этот, пророчество кодта Хуыцау йӕхӕдӕг ӕмӕ зӕгъы, то есть дӕ ды ӕмӕ дам дӕу ӕмӕ дам сылгоймаджы цоты хсӕн уыдзӕнис хӕст. Дӕу хсӕн ӕмӕ дам сылгоймаджы хсӕн хӕст, ӕмӕ дам дӕ мыггаджы хсӕн дӕр ӕмӕ сылгоймаджы мыггаджы хсӕн дӕр уыдзӕни хӕст. Ӕмӕ дам ӕмӕ дам ын иу уый едмӕ удызнаг баздӕхсыл. Ӕмӕ дам ын ды фӕхӕцджынӕ йӕ къухыл, уый та дам дын сӕвзени дӕ сӕр. Раст ӕз перевод кодтон, мӕнмӕ гӕсгӕ раст у. Куыд зонын афтӕ. Ӕмӕ сӕуайы. Значит, оказывается, зӕххыл мах нӕ бырджыстӕм ӕмӕ нӕ бырӕм калмы хуызӕн. Фӕлӕ мах нӕ къӕхтыл лӕууӕм. Ӕмӕ нӕм калм куы рбаирвӕза, то есть уды знаг йӕ тӕригъӕдимӕ, уӕд хъуамӕ мах райсӕм уыцы копьеви куыдӕй зӕгъон, ӕмӕ йын йӕ сӕр сӕвӕм, то есть амарӕм ӕй уыцы тӕригъӕды. Сӕмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъӕм. Кӕсут-ма, ӕрхъуыдыйӕ кӕнӕм. Каин ӕмӕ Авелы. Бытие третью главу открой. Каин ӕмӕ Авель ӕрхъуыды кӕнӕм. Йӕ рӕстӕджы усы бынат мӕ зӕрдӕмӕ тынг-тынг сӕвзмӕрдтӕм хъуыды ме нӕмӕгӕй хъуамӕ бакӕсӕм. Четвертый, пожалуйста, сделай. Третий. Найди, когда Каин обращ... когда Бог обращается к Каину. В третьей главе, да. Хуыцау ӕздӕхы Каинмӕ ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы: Кӕд дӕм миййаг хорз хъуыддӕгтӕ аразыс, хорз хъуыддӕгтӕ дӕм кӕд аразыс, уӕд дӕм сӕвӕрын кодта. Фӕлӕ дӕм кӕд хорз хъуыддӕгтӕ нӕ аразыс, уӕд дӕм кӕс. Дӕ дуары раз дӕм лӕууы тӕригъӕд. Ӕмӕ дам ыл ды паддзахиуӕг у. То есть ды йӕ сӕрмӕ у, уый зӕххыл, ды та йӕ сӕрмӕ у, ӕмӕ йӕ ма бауадз дӕхимӕ ввахс. Между семенем его и между семенем ее вражда. Абон дӕр смӕртӕмӕ хотӕ мах абон дӕр стӕм хӕсты мидӕг. Куыд фӕзоныс, в состоянии войны. Абон дӕр нӕ алчидӕр, даже может быть юбка чидӕр ом дары сӕрбӕттӕн, фӕлӕ алчидӕр нӕ у Хуыцауы солдат. Ӕмӕ чидӕр хъӕддыхдӕр солдат у, чидӕр та лӕмӕгъдӕр. Ӕмӕ мӕн ӕрдӕбон Гиви проповедь, Гиви Стас проповедь кодта, мӕ нахотӕй чидӕр фӕсте, мӕ нӕ нын войы. Сызӕбӕх ныхосмӕ. Нӕ нын войы, мӕ улохисӕни. Мӕ кӕд рауаджини, уӕд мӕнӕ куыд фысти, упражняться куы нӕ кӕнӕм, уӕд. Абон 5 кило гири сисӕм, райсом 6 кило, иннӕбон 7 кило, иннӕбонӕй фӕддӕс кӕнӕм. Мӕ кӕсмӕ 200 килограмм же исистам, рӕстӕг-рӕстӕг куыд шор. Ныхасмӕ журни, конечно же, Апостол Павел дӕр барӕй загъта ахӕм сравнение, афтӕ зӕгъӕм. То есть спортсмен дам куы лиза, уӕд дам амал кӕныс йӕ фыццаг ӕрбализа. Йӕ куыст ӕвиу. Мӕ дам сымах дӕр афтӕ уыдонмӕ гӕсгӕ тагъд кӕнут, цӕмӕй дам фылдӕр бантыса зӕгъы. Стейнерон та зӕгъы посты тыххӕй. То есть ус мӕ лӕгӕн иуварс ахицӕнгӕнӕн, то есть упражнение в посте. Упражнение. Абон дӕ бон у комдарӕн сихорион боен, райсомӕй фӕфылдӕр кӕ ӕртӕ сахатион, иннӕ бонӕй изӕр нӕ фӕфылдӕр кӕн. Куыд дӕ бон афтӕ? Изӕр дӕ бонмӕ суткӕ дӕр ахӕссай, дӕ бонмӕ 40 суток дӕр ахӕссай. Чидӕр мӕ ахаста 40 суток, хъуыдыйы хо кӕнӕм, нӕ? Не нашел? О, нашел наконец-то. Уже фазоны дӕр фыссабыр. И сказал Господь Бог Каину, почему ты огорчился и от чего поникло лицо твое? Если делаешь доброе, то не поднимаешь ли лица? А если не делаешь доброго, то у дверей грех лежит, он влечет тебя к себе. Авижена зохтур. Уида яхима лосы. Фӕлӕ дам ды у хицау, йӕ дам хицау у. Тоже мӕнӕ Георгий Победоносец хоныс, уый дӕр ма къамы афтӕ куы изображать кӕныс, кӕдӕй фӕфиппайдтат. Бӕхыл бады ӕмӕ копьем поражает змея. Уый хӕуи нысан усмӕтмӕ что алкӕцы дӕр нӕ у Хуыцауы солдат. Ӕмӕ нын радта Йесо Чырысти кард, кинжал, афтӕ зӕгъӕм, меч обоюдоострый та. Афтӕ фысти Библийы, что уый у Хуыцауы ныхас. То есть тӕригъӕдӕн куы ӕрбабыра, мӕ дын куы зӕгъа, цӕй ма уӕртӕ, а иннӕтӕ нӕ кӕныс, дӕн дӕр подумай, что тебе тоже пойдет. Макӕмӕ хъус. Саразай ды дӕр афтӕ адӕм куыд кӕныс, афтӕ сараз. Уӕд ын ды зӕгъай Йесо Чырыстийы хуызӕн. Написано. Так нельзя, так можно. Написано, так нельзя, так можно. А их ойны твердой верой противостаньте против дьявола. Абон тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ лӕууы нӕ размӕ. Смартӕ мӕ хотӕ Йесо Чырысти йӕ рӕстӕджы Петрӕн босыдис ӕмӕ йын загъта ахӕм ныхӕстӕ. Матфея 18:21. Господи, сколько раз прощать брату моему, согрешающему против меня? До семи ли раз? Йесо йын зӕгъы, афтӕ дын нӕ зӕгъын авд хатт, фӕлӕ дын зӕгъын седьмижды семьдесят раз, то есть 490 раз в день. Бауырнӕд ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, Йесо Чырысти йӕ ныхас ноджы фылдӕр ӕххӕст кӕны. Кӕд абон Йесо Чырысти махӕн зӕгъы афтӕ, что ты должен прощать брату или сестре 490 раз в день, уӕд йӕхӕдӕг та сасхатыр кӕны. 4 миллиона 900 тысяч вӕццӕгӕн, ноджы фылдӕр. Сӕмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъы. Уымӕн мӕхсӕн йӕ фӕразондзинад бирӕ фылдӕр, уымӕ хонӕг. Сӕмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъы. Семь раз упадет праведник, притчи 24:16, ибо семь раз упадет праведник. Он дӕр именно уж цифра 7. Петр дӕр фарсыс до семи раз. Чем автор интересно? Семь раз упадет праведник и встанет, а нечестивые впадут в погибель. Чем автор Семь раз упадет. Ерхаул фасдоктор куллаудоид. Вадыллаудоид. Все. Никакой надежды. Никашин в солнце уже все. Ходим, все. Фӕлӕ дарддӕр фысти и встанет. Смерть охота даже нӕ бон сыстын куы нӕ уа, фӕлӕ нӕ куы фӕнда, уӕд нын Йесо фӕкӕсин нӕмӕнгӕй. Фӕлӕ куы рхауӕм ӕмӕ нӕ сыстын дӕр куы нал фӕнда, уӕд бӕллӕхтӕ евӕд байдайынц. Сыстын та суизон. Просто Хуыцауӕй хатыр курын. Йӕ рӕстӕджы фсымӕртӕ хуыдта Йесо Чырысти крестыл фӕстаг минутты. Кӕд ӕй хъуыды кӕнӕм, уӕд куырдта хатырзинад йӕ тӕригъӕдты тыххӕй. Куыд дӕ хъусыс, куыд ис журу? Йесо Чырысти нӕ куырдта йӕ тӕригъӕдты тыххӕй. Хатыр фсымӕртӕ мӕ хотӕ. Уый куырдта мах тӕригъӕдты тыххӕй хатыр. То есть ему пришлось просить прощения на одре смерти, то афтӕ зӕгъӕм, уже мӕнӕ вагони смерть, мӕнӕ мӕнӕ мӕлӕтӕм ӕрбашо, амал кодта мах бӕсты хатыр ракурын. Мӕнӕ раджы фиппайдтон, что действительно мах уже куы фӕсӕймӕлӕм, уӕд именно мӕлӕт размӕ уырнӕг дӕр Хуыцауӕй хатыр сӕмӕ фӕкуры. Сӕмӕ йӕ Хуыцауы сыгъдӕг кӕны. Мӕ Йесо Чырысти та марди, ӕмӕ йын йӕхиуыл тӕригъӕд нӕ уыди. Йӕхиуыл тӕригъӕд нӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр уый загъта: Прости им, ибо они не знают, что делают. Прости их, Господи. То есть йӕхи уыди, йӕхӕдӕг уыди святой, сыгъдӕг. Мӕ йӕ хатыр курын нӕ хъуыди, фӕлӕ куырдта мах бӕсты. Даже йӕ сӕрт дӕр радта мах бӕсты, ӕмӕ ма кургӕ дӕр кодта йӕхӕдӕг мах бӕсты хатырзинад. Уый тыххӕй ахъуыды кодтон смӕрт ӕмӕ хотӕ, мӕ зӕрд уый тыххӕй ӕрбалӕууыди, мӕнӕ Гивисы бакасти Стефаны тыххӕй. Уый дӕр уже мӕлгӕ кодта ӕмӕ Хуыцаумӕ аздӕхтис. Господи, не вмени им греха этого, то есть ныххатыр сын кӕсы тӕригъӕд, зӕгъгӕ. Абон нӕ гӕнӕнимӕ исчи куы фӕхъыг кӕна, уӕд нӕ схъыгзинад бирӕ нӕ, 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 нӕ зӕрдӕйы дӕр фӕхӕссы. Нӕ сӕры, нӕ зӕрдӕйы. Уӕлдай переживанитӕ нӕ хӕссы, уӕлдай хатт нӕ нӕ зӕрдӕ сриссын кӕны, нӕ нервный системӕ дӕр нал фӕбӕззы. Афтӕ нӕ тынг скуынӕг кӕны мидӕгӕй, хӕусы ӕгъгъотырзинад. Ӕмӕ Йесо Чырысти нӕ фӕнды, цӕмӕй мах нервничать кӕнӕм. Ӕргомӕй уын ӕй зӕгъын, нӕ фӕнды, цӕмӕй хормаг дарӕм, хотя иуӕй хатт бафӕнды, цӕмӕй хормаг дарӕм, бафӕнды цӕмӕй рынчын дӕр олӕм. Уымӕн мӕ нӕхӕдӕг нӕхи бынаты уже куы нал вӕййӕм, уӕд уый у Хуыцауӕн, афтӕ зӕгъӕм, рычаг воздействия. Он уже так воздействует на нас. Кӕд ома дзӕбӕхӕй нӕ коммӕ кӕсыс, уӕд на держи. Уым кӕм низы сӕрты, кӕм исты зынджинӕдты сӕрты нымайгӕ дӕр сӕ нӕ кӕнджытӕм. Алкӕсы дӕр мӕ ном чи бады не ппӕт дӕр, алчи дӕр нӕ дӕр зынджинад ӕвзӕрстӕй сӕрдындӕг. Смӕртӕ мӕ хотӕ, абон мах стӕм кувӕдон хӕдзары. Ацы хӕдзар хуыйны Дом молитвы. Йӕ рӕстӕджы Хуыцау загъта, Дом мой назову домом молитвы. Именно уый тыххӕй схуыдтой не фсымӕртӕ мӕ хотӕ рагӕй-рагмӕ дӕр Дом молитвы. Кувӕндон, чырыстон кувӕн хӕдзар. Ӕмӕ нын Хуыцау фӕзӕхста йӕ рӕстӕджы Марка 11:25. Ӕмӕ дам куы лӕууат кувын мидӕг, уӕд дам хатыр кӕнут, кӕмӕ дам уӕ зӕрдӕ сихӕуи. Уымӕн ӕмӕ дам уӕ уӕларвын фыддӕр сымахӕн ныххатыр кӕнджынис. И когда стоите на молитве, прощайте, что имеете на кого, дабы и Отец ваш Небесный простил вам согрешения ваши. Если же не прощаете, то и Отец ваш Небесный не простит вам согрешений ваших. Бирӕ хъуыды кодтой, шӕмӕн нӕ ныххатыр кӕнджини Хуыцау махӕн нӕ тӕригъӕдтӕ, куы нӕ хатыр кӕнӕм иннӕтӕ. Просто как в математике, простая арифметика. Мах куы нӕ хатыр кӕнӕм иннӕтӕн, уӕд нӕ зӕрдӕ кӕны карз. Нӕ зӕрдӕ мастӕй зог кӕны. Ме хозонӕм, что уӕлӕрвтӕм никӕсы сыгъдӕг нӕ башӕвзилис. Видите, как все просто. Оказывается, Хуыцау именно махыл тыхсы. Цӕмӕй нӕ маст ма исӕм, макӕмӕй ӕмӕ алкӕимӕ дӕр уарзондзинадимӕ уӕм. Абон ма мӕн алчидӕр бакӕсӕд нӕ алыварс иннӕтӕм. Афтӕ ма кӕсут уӕ алыварсмӕ. Мӕ ма бахъуыды кӕнут нӕ кӕрӕдзи. Уӕ кӕрӕдзи бахъуыды кӕнут. Ма ӕвсы ныхас уӕ зӕрдӕйы бавӕрӕм не ппӕт дӕр, мӕнӕй байдайгӕ. Что нын ӕндӕр фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ Йесо нӕ ротчинис. Фӕлӕ абон чи стӕм, уыдон кӕрӕдзи хъуамӕ бауарзӕм. Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, ерын Ерын сыстӕм, фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Ӕмӕ нын Йесо Чырысти шы бафӕзӕхста, цӕмӕй нӕ зӕрдӕты хатыр кӕнӕм алкӕмӕн дӕр. Хаусы фӕзӕхст мах абон сыххӕст кӕнӕм. Кувджыстӕм.